Hello, my people. Welcome back to my YouTube channel. Remain your humble brother. Latest Aproko News TV. How una dey, my people? Yes, I don come back again. Now, as we dey do am now, hope una dey okay. How una family? Everybody dey okay. Happy New Year. Yes, so I don come. I beg, I wan quick come drop this video. Very short video because I no wan make it too long. Based on wetin be say still dey happen for social media. I dey waka dey go for Facebook, I see say everywhere still dey hot. The issue between Mommy Iyore and Queen Osa Wemezowegi. I think say maybe we don still iron am that day, the day when Umenwa Prophet Atiti, when they talk for the matter, I think say everything don still go down. I still surprised say the thing just still dey rise up again for this new year. No be wetin good. So I wan come still throw light, put small as my power reach. So I will start from Queen Osa Wemezowegi. Me, I still talk to you because I know say you still dey vex. You know, since wey they talk for the matter that time, you still dey vex, still dey grudge for Iyore. I know say no be wetin be say e easy. Maybe everybody no fit know wetin you dey pass through for your mind, wetin make you dey vex this kind vex. But my sister, na New Year we still dey, so Happy New Year. Me, I first greet you. How you dey? Na New Year we dey, so my sister, throway quarrel. There's nothing wey you use quarrel take achieve. No dey. Understand? Iyore na your sister. Sister wey you call am before, wey you dey fight for am. When you dey fight for am, everybody dey support you. And everybody like the kind fight wey you dey fight for am. That is why one certain time, with everybody dey against Iyore because of the way you take back Iyore, all of us see am. You understand? As far as say they don still talk for the matter, make you still rest, let am comot for your mind. If na because of that man wey Iyore dey bring picture come out say na that one na him still dey vex you, say they no let you marry am. My sister, that one no be your husband. God say na your husband. Nobody for fit stop am, make e no work. You know as e dey dey for here now, hardly before woman go leave her husband, make e go marry for this Europe. E fit happen for Africa, e dey hard for here. You understand? So make you no vex. You understand? I wan just come give you small advice. Your own husband no go pass you by. You understand? Nobody go fit block your way, say make you no marry. That one no be your husband. Your husband go come. Make you, the way you come take dey react now, dey bring everyday saga, saga, saga between you and your sister Iyore. Men wey dey see you dey bring all those problems, they go dey run from you. They go dey run from you. If at all say Iyore, she wrong you, leave justice for God. We don still talk put that everybody dey line wey dey put two of una for live video. It's okay, everybody make una get una boundary. Make you still dey your own boundary. No dey throw indirect or direct to am. I know say maybe the thing still dey vex you somehow because of the man issue. No let am too vex you. That man no be your husband. If na your husband, e for do am say, "I don't care." Anything wey person wan talk, make dem talk. E no concern am. Na man e be. Nobody go decide for am. You understand? So my sister, make you forget. Na New Year we dey so. We no fit still come dey carry fight every day for social media between you and your sister Iyore. You no see the way I dey call am na your sister, because two of una don first dey draw one rope. Na your sister. Wetin happen one period wey be say dey swear for her enemy? So no dey use that one dey laugh am. You understand? The way that swear go that day, they say everybody wey be say e dey follow her dey waka, that swear, they still refer that swear to am. So no dey use that one dey mock am. Nobody be Iyore God. Swear dey look before e still dey hard. No dey use that one dey mock am, or rather dey use am dey remember am some kind thing wey be say don pass. Because more you dey do am, she go still dey angry with you. My sister, Mezofua, I make na legbiri you ekorion wa evahu. According to wenu yata we inside Ugbo, no understand, but you ekorion ta ukiri. Mwezo for my sister. I mean, ezo bio misi. We ka bi yere gen wa bi yore bi yaku. Dem your kpano hai wa we de ne na we wa kin we gbe forever. No. We forgive her. Ona wrong we in any way. Forgive her. You understand? Osalobua, yeah, ti forgive one own sin. We a sin on why you commit. Osalobua, you will forgive her. Ama we when we ever time be or kama when we ya maro be no won ku. But that's your table where despite say man amu like see because of man easy. We have a gele we so run now. Oh yeah, maro be no kan won ku. Awi ya ti manage. But as one no gwa no ka run ni okwe for worry. Only we ya pass through a single mother problem. My sister mwezo for Queen Osawemezo wigi. I mean, I yezo nkpok ma we la yana. Awa we liru. Bu no we fu no phone no na we je na we je na. No we mama sa no phone. Oh, yezo. Ama mu kpo en kwa we sun. Eh? Eze boyfriend ya worry with social media working on we. Na we lolo we money carry. Aye, awa ye do hiana. Oh, wa we yore wa we. No, kebe ro no we oho. My sister, mwezo for. Won re igwi. Igwi, because my ya beg igbina nu gbina ni yore ege ni say my ya na be support you we ni yore we ma. But we na be na gbo ya we gwan yo ni. You we kpu we nu we ya ru live video ya ye indirect we ya go egwan. You understand we so. Osalobua ri ode sugbu e. No, wa wa gba we on gbe sota. So, ejo ni we a border we. Uye young. My wa, my si my video. Eh? Umuse. So, Osalobua ri ode sugbu e no, we wa lo we se kinu tota yi. Eh? Mwezo for my sister. Hey, kon. Ukpagba we lana. Settle down, plan. We know, yeah, now, we know. You understand? You know, you want bow out. Oh, so I bless someone. Oh, so I joke biari no way. If you support we, we la rema we we gba so, we una na gba we kugbe. We are come we na we are not really tell like we obey we Facebook no only. Because e be like no ton. We. Oh, my sister. So we gbi. We zo. Ọkàn náà wúri ìgò nẹ, ọgbọ náà wèrè nẹ. Ìmá sọ̀rọ̀, ìkó sọ̀rọ̀ náà wèrè gbèsè tó ìwọ̀n náà. Ìpìyà wèrè náà hìá gbọ́rì yẹn go. You understand me? So now we know go na ona ri ne. So we get journey border we. Won ni o we. Mo mi jori. Owe su we gbe. Owe agbomogwan ebo gbe. Omo ne no wi yen we dey. Ebo ye we gbe. You understand? Happy New Year ni ka tu one. Because ibi edu ma ya hin, ni yedu wa ya gwegun. My sister, ki nu we do da osi we otun e. Kunu sa we we zo we gi. Ewe ma, awe ge e ma, no matter what. We are e wan we koko, nu we vi ohin we, we group we ni. Wa e we, oke kinu wa e we mi, kata ma video no gbra, ni ka we wu da, we na we. A titi, a ige mi wu. E ya we ne, e no riri wata we wa lagia. Emi soro na gwe. U wa gwe, u forget. E ro pa ro ni he, no ha itamu we de ne na no ha igbu we gbi. Ero. Ruda we ubue. Emi sute wu. We ubue, u de ne ge ya hon, ne ya de ye. E bia no ka won ku. U de si ni hin. Because o ma ya, e ti resist ne second wife hin. E ma ya. You understand? Mostly we bo wana ma easy. This we bo e. But oge ezo no ido alele hian dedegbe dedegbe ni. I direct. Ma we mi o, me we follow we YouTube. Iwe mi o, at least we direct we go egun, we ge ga, we ri o. We ti bu we Christian, we ge e followers we kun hia. Iya bun. A Christian uweri oni. A Christian uweri o. Christian ye na omodion etuku. You understand? Emi ariri asun oya ahwegbe, oya ahwegbe. E pastor ni maka ye pastor. Eri ya run show ewege ni. Na iwa ye na we talk by pastor whatever. No matter eme no ene Queen atamu we react yo at all. We react yo. The month we ya we o affect a ministry we. Abi we my ministry we we no ya sun eri o ye. We get eke ezo at least even so we run no we dey through a queen we ya on we. We no we pa a group niri. Eso we lile. Iyen we ayi go gbe ni we church. Ayi ku o ma wo. Queen sef we decide we dey wa ku wa ma ku we no time. But oge zo na. A picture we ya show ni my Facebook, ya my YouTube. O ma what, my sister, I want ma we na enter. A queen o si we ga no uwe ya jere go wa we ya ku. We no we ya su kankan lele we. Usue mo ni ga ri eku we no ma ge application sunu da ke we period ni e queen ga hin. E want ma we na enter. E want ma we na enter, my sister. Since wa we settle ene we don we that oge aro ke. When we di ye mai we mai no jon wa eva. Ye mai we ya ye mai ti delay ye you work we do we ye ni we yi direct gu we gbon wa we la dia no. We tie wa ni we obu ga we e kin we je ni hi. O kin we awe ni we obu ga we wa ni. O kin wa we ni obu ga we. E wa we every time ni ya ro live video. O wa we ADC no ya reformation go we do ni. E ye ministry we grow. Everybody in ya like we platform we wa ni. Wa mi blogger in ya mu a video we. Because in ya say wa ni ya ma mi reasonable video mu. But oge zo na concern wa wo si we. Look at a 5 and 6 ne. Road that way maybe we a case sunu ni awe a doctor we no ya time. O wa wo sunu na a leader o a leader we hini ya. Ege no ya da sunu ni wo ke no ya we gbe uti ona ti ona gbu ni ya. We ma we we ona do ye no ona do escalate ona do mi we ona do si ezo ni na do turn around do o wa eva. A doctor ni awe gba we gbe zo ni na doctor re. Oroge. Awi forgive e we do. But o wa wo e ton fi awuto. My sister, ya wiri o mwezofua. You understand? Mwezofua so that the ministry we me na grow. Ikira na gbezo, imi sila o. Usalobo hen ruwo. A platform na na gbezo ne. Usalobo e ti irun no ke wa ni la dia. Oga eternity ya wegbe. You understand me? Ya wegbe, my sister. We are the we maybe we ogun egun ni we ya gwe egun. We do a distract the followers or we. Although na we can na we saga. Ma we no we saga, but won wa we kunu sa we no zo wigi or agbado we saga because wa we ka tight ne. Yeah, we social media wa we na o wa na egbe, but wa we ka tight ne. So wa ka siro yo pa ne. We ka we stand in ne, o ka we stand in we ne. Okay, wa we ye ni kunu wa ke de. We kino wa ke de, we ge kino na we gbina nu we. Nu we ha ma we a o te me mwezofua. Ke de ne na pa no i concern we ma no ni gi gun ayo. Iya ni we ya ri di information re ni won ni ya ni ya ti ni ni ya ga fi video ro pa ku because yo ma e e Korea concentrate ye program we. Lerun no saba ye emi ya fefefe no we mind we no ya we we. O we ha lerun e o ezo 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 ezo. No. We big bass on ne. A platform we ye bani na. Ke dede ke dioma o ti we mommy mommy mommy. Uwe do ge. Ekete no saba we mu we ni a respect we ni. We do soro yo na do mi we man ka we ti respect we. Oyi do a gbin yan ohian we. E no gba. Egbe ne Queen Osarwe zo we ge wa eva do dagbe wa na. Gbere iwo, my sister. Gbere iwo. Wa eko, wa eko, wa da do ge mu o da ge. Queen Osarwe zo we ge. Do we have mu church we gbo. We we mu gbo. Mana ni re social media ma we patrol. A we ayo, a we aghe. A wa egbo vegbe. You understand? Yen ekeni go lala diane igbo fu must aro. We mu we gbo. In Nigeria, we get any church in the system or street okpa. You are free to choose the one you want go. You stay your own. If you want form your own church, form your own church. Eh? People dey, no be me I make una understand. Na who dey follow Iyore, na him dey follow you, na him dey follow everybody. All those viewers wey you dey see so, all of them na ashawo. Na dem dey follow everywhere. Dem no get one permanent person wey dem dey follow. If dem comot for where you dey, dem go go another place, another place, go still say, "Ride on. It's okay. Carry on." Dem go still finish for there, go another place again with another fake account. So make you no feel say you get seven follower, na that seven follower, that your seven follower, six dey follow another person or your enemy for the same social media. Abeg, my sister, make una forget this issue. Una don still grow na, una don grow. Eh? And dey see some kind issue wey dem dey carry come for una platform, then una go iron am. Why una no fit iron una own? Eh? Why one no come down for the other one for peace to reign? Why una no value una friendship? Friendship wey be say una build during when everything dey hot, una fit manage una sef. Why now? Why now? Iyore, why now? No matter wetin queen suppose tell you wey go vex, nothing wey suppose tell you, because suppose look when e take fight for you, take say, "No, I forgive you. Even though you dey curse me, you curse your enemy, no get anything you wan do you, you talk anything about your ignorant." Why? Because you go look where una for dey come. I know say queen dey vex say you no let am marry who you wan marry. But that one na good advice na you give am. If the man na at home before, e for carry on. E for carry on. Na man. Nobody fit tell am wetin you wan do. Abeg, make una rest for issue. Make una rest. Una still see this video. I no mean any harm. I no come here come insult anybody. Based on Edo sister wey una be to me. Now I come put my mind, make una rest. All those video play today, tomorrow, another one, different, different one dey come out every day. Make una tell all those people, make dem stop to dey cut any video come dey give now. If Osarwe wey dey do video, make e be. If your own, if you dey do, make dem no go still go dey give am. Everybody dey lane. Make una dey una lane. Abeg, make una no dey fight again, eh? Make una no dey fight. I no know wetin una dey drag for. You wan marry, no wan marry. Yeah, person no dey push person say go marry or stop person make e no marry. Unless the man no ready or the woman no ready. That kind challenge come, you need to face am. If the man ready, nobody will fit stop am. Marriage of a thing, eh? If you dey plan am, temptation wey dey follow am dey waka too much. So e take you as a man to overcome that temptation. If the man say, "I bin wan marry am before, na because of this temptation," e no dey im mind to do. No be wetin be say Iyore talk na im make the man run. The Iyore tell you say e get wife. I no want, I no support am based on who you be to her. Na so you fit still call am, advise am. I still dey hear say you still call am one certain time say make e no marry Igbo man because of the love wey you still get for am. You understand? Na so una take dey manage una sef dey go before. Make una forget this issue. Make una forget, my beautiful sisters. Make una no dey quarrel again. Everybody na one. One Nigeria, the same Benin everybody dey speak. Make una no dey quarrel. Iyore, make you still rest. You understand? Do your thing. Comedy wey be say you dey do for your platform there, everybody dey enjoy am. Everybody dey enjoy am. You understand me? So abeg rest, eh? No dey follow am make problem again. And this one come say make I come tell una. Thank all of una wey una take watch this video. Abeg, if una see this video as una dey watch am, una share am. Make e still reach both of their hand. You understand? Say Edo brother come talk put. Make dem still rest. I know say dem don first talk put o, but I need to still talk on my own because na social media e dey. If you dey social media like this, na my business. You no need to tell me not talk put. So na my business. I have to talk put. Make una no quarrel again. No be saga. Make una rest for issue wey be say dey between two of una. Abeg, as you dey watch this video, if you never subscribe, subscribe to latest Aproko News TV. Dey follow us. You understand? As an Edo community, anything wey dey affect our people, we dey talk about am, dey bring advice to them so that make everybody dey, make things dey okay for we the Nigeria people wey be say come look for life for obodo oyibo. Na we dey for here. Abeg subscribe, make una help us share this video. I thank all of una wey be say una create time take watch this video. Na God go bless.